ase umurori etwani ni agatembe tu kwanira engambo ya gatembe bono mambya kana gotebinga tukuirana ngo batulege igano mwalimu asamangana ishemi nangu kwanira eskuru ya Getwebe TTI Use Technical Training Institute nero bono tule na umwalimu gaiga ase studio tunachukulira magana mange kimo yoro kore wiskure iga emasemo muno mutambeje gurwa Geoffrey Nsarigo tukobwatana gaiga ase studio tubaisiguska tuchari Ngoroka batilda obayo karibu sana siki ose asense meiga yo morobere botwane iyagetembe kuba muno kero tukoligereria aboro kyo bago sa ase amatukaye gosa so mutinyo yo mutangane yo koroko January intake ase eskoro yo bobonde ya Getwebe. Good morning sir. Good morning. Karibu sana. Asante. Nande eyoenka Mbiya mono. Ngare gusangana into ase umurobere gabotwane yagetembe. Asante sana. Abantu bagitwebe mbuyabale. Abantu bagitwebe mbuyabale ande tayo. Asante. Kumanya wancho murigere nawe umategererie leta yawo nabo igonga ribagari yawo ase Getwebe TTI ndireri erinde nyara kogendera. Ncha samalieta nkoro ku Mr. Polkap osocial inde nyairo. Nigonde umwalimu wa electrical department electrical installation. Yase school. Peona sana karibu. Asante. Right, asante sana Mr. Ososi. Umete Polkap Ososi. Ona ageliete liriali kubugikana nili umwana siasa gete bono turanyore tuebire tuatoiro mwana siasa uli. Actually bana siasa babire. Polkap no Ososi. So da imangana. Karibu sana bwana Polkap ase studio cha Getembe Television Getembe Fema kwa sababu nilikuwa ngalero na lintunde ntangani yako bagiga ase studio. Na chetenga kiende. Igene ntunda ane yakabere. Yoko ende mbeo. Yoko ende mbeo gukwanira mangana Getwebe. Okay. Karibu sana. Ekero tugucha kalitangani umonchumulele gali na bale bolinga Getwebe TTI. You know iliyeteliga Getwebe na bulira abiliteli ko ngwaso muntu. Aibolinga ndake ikinkiye ganinya gitali getekorokuga no muntu kali ku Getwebe gekora gusitu bwategetebe. Ebono Getwebe ninkike. Getwebe ne lieta liekenyoro. Nende liere esukuru. Yes. Bono TTI emineti Technical Training Institute. Igone esukuru bina bono turatebe kisi gaiga. Ntobwate kisi school. Bono Getwebe ne lieta liekenyoro kelia. Nende libwate esukuru eyo ekoroku Getwebe Technical Training Institute. Yunero Getwebe. Yuko kwadira igoro ya Getwebe TTI in school. In school. Nandi watebere ne school training ene school yo bobundi. Right, kegema asante. Karibu sana. Mwichumulilingo na mange tujo sanga no mwalimu Polkap Ososi atumanyigoro yobo koreli school ya Getwebe TTI use technical industry ya Getwebe nabo yugo kertugonya kuligeria mangana iga January intake ayo mwenyene abana mbakora matemu mwana gona koleta matemu gali mwibeli nugwatu gali ko iro mwana seskuro bon this the right time with the right person the right institution Getwebe technical. Karibu sana Matilda. Mr. Polkap. Yes. Kiro kwa na Getwebe ngai andake na kwa na location ase gotoka na boigo onyaro kwa na robo koleri bwa emborobi ase amatukayiga. Bagoteba aguswa nyerere na bongo te mwanya bantu nga eskuru ya Getwebe nga yegotoka. Eskuru ya Getwebe nigere Nyamira County alia ward ya Magwagwa. Koko genda Nyamira koko rubosongo ganda rwe direction wiye linde omontara nyare goikabuya koko Nyamira nabo gwetachi para ibere. Edoite para ya Konate. Yes. Oende Kerenyo. Oende oikere galia sakoro Ikonge. Koru Ikonge bono nabo konyore pigipigi egokoreta baka Getwebe sengincho. Ime ya Nyamira Getwebe nere kumete nende manyekanete mono. Pare ende nabo montago ete pare ya mate achiko enda Chabera kago ikachabera ikero nende chipigipigi njima ete skuru ya Getwebe. Koleta bara abana abange sana kuru chinsemo ao ige skuru ya Getwebe ne manyekanete. Igono igotoka li ward ya Magwagwa once go ikire Ikonge go se Chabera ayo bata bingi Getwebe ngo chesukuru
bali korengereri skuru ng'a gose ne high school gose ne primary iba korengereri a technical direct igo nabo bakonyara gokoreta lakini ase omonto obwate egari yaye gose pigipigi yaye kaikire ikonge agocha ike magwagwa asuke bakase bakoroka rikuruma signpost nero enene kabisa erikire Gitwebe very smart na bekomorokia aso egochime na bagocha takonyara gosira sukuru te ya sense momonto aranyare gosira nende noyo gocha kurucha bera nere acha ike magwagwa aike kapsuser kagwa kachikone isato iga nende oikire asakoro kuri kuruma naro signpost na beko mo direct gocha Gitwebe ime nabo konyore ngoikire na Gitwebe iga mboko obukoreri bwaye mburubi gosenga amaigeria ya kwena no aroro mbuna araria ya amaigeria ya kwena no gari Gitwebe ntobwata amaigeria mange sana yobo bundi bwoko boko skills chiri serikali konyagota abana banyore skills no chire Gitwebe nabongo chikokwanera ye mase yemo elinde anda ko mwibori naro rigerereti gose mwanonde anyare komanya chi obo bundi boro tigancha kire department yane eywe ya electrical department ya electrical ase omonu yeweke gusito konyere ko obo bundi bwe stima gose korosi stima so department yeyo onde bwense na bagochegera abo moiseke abo mumura tebwati bobundi bonde bwense ya skuru tebwati ngo oboborobu no bwabasubati oboborobu no bwabasacha yaya nabo gochota benje ngiwete kokoreke kwakora koru electrical nto bwata mangana a plumbing amangana yoko beka chinyomba amache ko rosirende chinyomba chiricha kebara cha nyomba chi modern generally kende gyonsi gego diri na plumbing ngaete rieta plumbing indimanyekanete sana otatiga abanafunzi abange ogosangi kiba igure plumbing ebirengereri byabo biko minyokanga no korosi no tichora chi sewage na mangana ye chichora kini telibo igo ba negative attitude yomndate bomonta go twara go chense mira kini ne amache linde tap ya nyumba ekore uikota ke plumber nebinte binge bigo diri na amache igo bono obokoreri obumbore Gitwebe alafu nto bwate bono bokoreri bobosoni obosoni na borobu ekerona twara akorere benchmarking chi skuru goeta twajete tugasanginga ekere serikali yale komoreka nganga itora abeke chi machine gete chiachete koru UK no chialete tu Gitwebe nende department yeyo bosoni nere tanganete ime ya Nyamira na isiko ya Nyamira because chi machine no chire abali mu baro baisaine igo ngokora bale egasi isana nende inero noro mulemo ndatebenga chi machine chichire mono lakini one mirime nde chi machine nchiro bado igo bono gokuruga bunto bwata mangana a social work and community development naro nere Gitwebe ne bwata banafunzi na abali mu baisaine baka bale excess yes alafu to social work na community development abange ngokwandra bale chikosi chiga ege community social work and community development ogosangi omonto na bata understanding kinasomira omulimo oyo ngasikinda chikokora lakini bono ogosangi nga none chief chekenyoro ogosangi mbabwate skills na knowledge korwa se social work and community development sengencho ibago chiko diri na abantu mono no go diri na abantu asokupa kwanera aso go approach abarwaire abantu umuntu kaigure bobe gosangi abanyagetari mbali bali bebinyoro eserikali yalika ogosangi abanyagetari bali okora amoro gosago chokoro gotaliro mochi kwa mate ya rero na igungana asesi kwake ogwadu beshoko tebigenda sigete gose chikonini nchira okwa abu abantu ba social work abantu mbara bagokora se CNGO chiri chigo cha kurungumbu gosangi batete these social workers elinde babatali ebinyoro mbesa olimba maete na kibagwa approach abantu ne chinkwana chiri bagukwanira abantu
inero social work and community development yani ego diri ne community social irende n'abantu bande bonse nabagokora bina bono ekero kogenda se chi abana batabwati abayibori bono gosangi these people can work there mbara abarwere bari banyegeta lyo kwanda gwasangi nga ambaro bako bapima baligereri na kibaba advice onye andake ga muntu na cheta kamocherande na bago kwa advice no muntu rago some psychology amangano gwetera so asobugi mabwago ko advice yako tebiyaya tibwe chaya go sebwe kore yinchirana social work ana mangana yokomera nabantu yokomera nabantu mono yogo diri nabantu one on one alafu babuntu bwate bona mangana secretario ekero gwachiro bisendonse none yo MCA kose ye governor ngosangiore receptionist narali kose secretary ekobanga mangana ye diary yabaheshimiwa none sukuru yani nabagokora chi department chinyinge yes igobono nero kwaligania abantu ngosomigore chi skills yecho na kyokobanga chi file obisi na kyoko make sure nga omone nogo naisa nigete gasho kora gose no mubangirete timetable ya ebuya igobone igasi yu nabako nyara kumanya those skills korugitwe technical training institute alafu korwa bunto bata mangana addressing na legitwebe amangana yo boremba basubati bina banje to borembo na bako ndaga alikwegera elinde umontonya umanya komina umanya ko norocha abantu benyangi ekero bachire nyangi amangana cosmetics kosi inere gitwebe nende nebwate nende asichi skuru chonse ekero tunatalire igana kwalire benchmarking ngacha gosangi gitwebe nare bwata bamura bagokore kosi eyo igongwa accommodate nende mbuye gosomi igobono no tare tauni iga bosongo na gosangia senaro gosangia salon lakini no mumuro gokoro etagokoro si dread gosago komina gosago go bodo gwake chi makeup wechi igo ekosi inere gitwebe igona ko tebe kosina ya hairdressing tebwati ochora tebwati musbati na bo musacha mwana munyeruka na bagokoro mwana mumuro na bagokora ekosi inero ndo wata mangana human resource nero bakonyeruka so gwenge HR ekosi na umontago korogo sangi binaga bono bina muregasi omonto baligete human resource nero baligete gonko manyarenga abakoli emirimo be company ye barenga bare na nende naki their well being yoko baga buna kiere igobone kosi inero bada bantongo karabare alafu nende tokwira na maega kase ensemu ya plumbing ekero monta chire level gete ekosi elingo chenchere rieta yaro ku water technology abantu abakorera bagocha baletera ase chitaoni mono baleta chibill nini nabogo sanginga umonto yakorete ida plumbing gosaga acha water technology kulingana na masoma ene grade kiaenaki kiarenge wono ngochere ya chenchi yaro ku water technology ekero monta akorire omanya kwanda eitata ko mwalimu gosoenda higher diploma na rotwa murifa goche skuru yenda yes right burkabasi nchogenda kwerera igoro ya obokoreri andake umonchumulire nyembono gotonyora urasensomo ya Gatembe FM matebali murase radio mbiya ukonyolenga tulenera Polycarp Sosi uyinigaro mwegelea gosomworokia aseskuru iliyo bobundi ya Gitwebe Technical and Training Institute nikituko na mono genuine intake aseskuru igobokoreri ekerayo monyeno urubire tukunya kuirana aseskuru nyironga Gitwebe nero nibwate obuyano bwanso banene unagende gutwerera andake kerogenda togusuka kurwa search course tukone go intake ya January na kimurubire intake ingindi andi moko irangi okolekana as intake chino ase kiri ngomubwata se Gitwebe aso mwaka ndo wate chintake isato Gitwebe number 1 ndo wate intake ya January bone igega ndrete
ntobwate intake ya Mei yomotinyo gatano na ntobwate intake ya September omotinyo kianda igo chikobe isato ase omwaka bono intake ya January bina bona egenderete abana mbagenderete gocha bachira abange sana because sengencho baigure chinkuma chiagitwebe bachira so bonge kabisa nende eskuru eri nebangete nje bangete mono sana korisifu abana abange sengencho omwana gachire egari yani ntotacha getembe gaiga nabo gosangia omwana akomarket eskuru otebenjire eskuru erengia why eskuru erengia ase engencho ya approach kose reception eri omwana akonyora no muibori na ogwa associate kori bago associate na abarimu bono saa ibi natogukwana iga abana mbagendete goche sukuru nende ngotebia omuibori orega ari ng'a onye korega abu kobwata omwana okorire amatemu otagete gokora bobundi bonde bwensi na bagocha January intake batarasieka sengencho time frame nero omwana tacha kanyorire na abande basomire ache kogwa amatemu okogani goito nkoringa mwana onde bwensi ogochaga ari gitwebe ta nyara kogumatemu anyare goita amatemu igo bono ntogenderete koira abana abaibori tiga bareta abana January eye norio migegete mono na bakoreta omwana omotinyo gatano kuringana bina bara negotiate no mwana baigwane arafu karanyorupi bado September nekorete ki nero no mwaka onde noro matu mwana narogota kotimuka mwana nadanda kiororire ng'a tari kwenyara okagenga kosoma gari naro nere very expensive lakini very expensive yayungo kwanera tole alright igo bona abana bali batete goche skuru gokora chikosi echichonsi pe electrical plumbing water technology fashion and design building social work na mangana secretario na babago chagari gitwebe elinde banyare konyora chikosi echo bagotebe ng'a mapema mbuya tobasa konyoru ayenchu gitwebe nchirende yonsiore gitwebe na bego gwa accommodate ase omoibori oria okoretwo omwana gitwebe boniga nkia ago expect gosabwa gosekero ase admission ngikeria omoibori ose omwanafunzi abonete go expect korwa gitwebe egento omwana akobe expected koreta agari nambwani goikatware result slip kose certificate eri ya form 4 nende tali rasima ng'a no mwana okorete form 4 kitwebo matene bwata mang'ana amaya since torega bono rera abaibori ngomanya barekene esore abaibori abange babere bakong'ainwa ogosangie omonto akoenda asegete oende ochandeka atakomanya nikikero igo karetire result slip ne ya class 8 na form 4 asori okorete form 4 na asori o class 8 akorete ya class 8 yoka arafu omwana oyo nabwenete gocha ne kebande kiaye onye kabwate kebande onye tabwati agocha ne birth certificate arafu ebibande byabaibori onye bonsi mbayo oli otayo na bagocha ne death certificate sengenche benefit nero enenekero bwate death certificate bwate omwibori oyomo kose otabwati abaibori bonsi oli ntakana bado ngochore aso omwana entakana tali gocha na besende yonsi agocha busabunare elinde gitwebe twanyara komokonya omwana oli osoma ocha gokonya obugima bwaye n'abana bamwe abonye baro so ase aba bande chibesa nchironke igo bakoreta chinga busa yani chingo okonyire okwende skuru ande igatingo kwana chiskuru amarieta lakini gwasanginga omonto akwenda osabwa 30,000 chogo chakera 20,000 chogo chakera lakini gitwebe torikoreta 30,000 torikoreta 20,000 torikoreta 10,000 chibesa chokokoreta agari 5,000 yeyo omonto nabaratenga nakingwa admit gwe skuru na 5,000 bono omwibori goikamanya ng'a 5,000 yeye inse gokugareri buya nero admission fee ase 5,000 yeye nero okoegwe kebande goikotwara ekebande gesukuru gekoro king'ae no mwanafunzi gwe sukuru eye Yes. ora asabe bokonyi ande oe gugosora atoka ande
Kose nona abasikari bagwake patrol igako hakikisha usalama ya wananchi otoge kane gafuraika na bagote ya na nyoru no mwanafunzi na bagotambo kurusie kebandega kwaba inje no mwanafunzi ogitwebe na bwate mangana mangi kicha to chiko korobo sali o manya gote inje no mwanafunzi ogitwebe to salilie lieta 5000 yeye na ile school fees yo mwanafunzi 5000 yeye na ro mwanafunzi nenda gwaka neru amanyekane ne serikali inga umwanafunzi nali gitwebe to bwana to gokonya to mubekire nonya school fees inkeigo anya gosomera 5000 yeye na re komorete 18,000 ase school ya gitwebe yani ekero kwa 5000 igwa koro muchandogo nende igwa konyeka ikono gotebanga umworokiwa ogandiko join boniga une intekire ereti ali butana ache school choka akulire butana yande na yeno abalimu ka ayuna yaito abuti gato tigere tabasa kungaina muiboli na naki na atomiro school fees umuiboli ontegerete mwana tabasa kuwakira simingo atomiro school fees korugitwebe number 2 tabasa kuwakira simi agotebinga na atakeire kebande chibesa chekebande gosangi kwarure tabasa kuwakira simi agote na atakeire chibesa cha coups coups ne na kitora beke ni kitengo fulani government funding eko geranga government yemanyo mwana na ari gitwebe tomotomere capitation yaye tomotomere baka pocket money no muiborio igwete yani inkoruchiri bwisa no mwana na ache ko 18,000 mate na bako igunga no magoko ekigioka na kyo mwana uyabona to correct igobone engabosa enga yakonyo ise kobagera chibese echo ebinte byonse nakwanire nabo gosanginga achigo so siringi 500 kwenda paka cheka chiribu isano lakini chiskuru chinde nabo gosangi bata ete 15,000 20,000 30,000 paka abande ngwakana bali baka 40,000 whereby bado government ngwakana recapitation wasangi bano muiboli tali kwenyara muiboli bwe koya oni amatoke oni chiombe oni chimboli koleto mwana isukuru asome whereby ari gocha gitwebe likakonie nibo yaye ache gitwebe gali akoreki akonye asome bose yani serikali mu chibese nende serikali mu chibese bakecho kurage ngana moya sana na bere igo bueno andake asante sana sinchugwira ndibuli lino mwana Matilda kuliboli andake ekatukuligerelia igoro ya gitwebe technical bono andake nyolingo muibuli mwanafunzi nga level sinjiri chechi mwanafunzi chogocho because whatever bali bakulete form 4 uganiri gasarokya ekili ya form 4 na aruli okolete class 8 uganiri andake na aruli otakolete na 8 bado wata na baga ni iriororo bono ikieke level kichimo kwegele mugo train aligitu evento bwate chi level ao nende bine serikali momanyete n'abana n'abayiboli bonse mbamanyete korugo chakira primary yomate bona serikali njache teka chenche curriculum yes bagacha mangana ya bagote ba CBC na romo iboli akwa understand bwangu mere CBE CBET bona gali school ekera achire college na re CBET gose SIDAC ekero mwana achire gali bagasangira ngo mwana na bagachire ne mwana bwate gose ne C plane gose B kwasangira mwana oyo abwana takosoma gose diploma gose kosie ya igorake yu labda abwana takwanda akore degree bona bagasanginga banafunzi abange ibakwanda ba itimu gose banyore grade gyoko genda umate andake ga chi secondary na boko sangi kwanyore bokonyi bonde boke kwa etira matemu bino the expected one grade keli kwasinyogote abantu ya na konye twake gose ne ibere take bono kwanyora nga korangiri goro kole diploma gose degree kogo ikagali ebintu byasamba kwasangiye umwana wasoira asenya sole nini eserikali ekaligereria ebintu ebyonse eka-analyze bagatebe ng'onde bwensi ganyorire grade keri anyorire akogenda college ase amang'ana yobo bundi ochakera egento gekoroku level 3 negasi yokoboko binabona amang'ana yestima goikomanyinga egwayeye nechimirimita irengere aya eye kwata eye ne pliers inga yegokora
ne long nose nga ye kokora ne tester igasia inere ne multimeter igasia inere bono bachakira gari umanya gocha level 4 umanya gocha level 5 iko bono ase bono igabina bachenje tikare korumaega yari ngonye kobwate D+ ogochakira certificate kose gwaso diploma onye kobwate D- gwachakira artisan bona mangana ali artisan certificate diploma bona tayo bona yachira mangana yechi level gocha level 3 yani bino kwaso esukuru igagwachakira level 3 kwamanyire almost everything kwacha level 4 kwacha level 5 kitambo montare level 5 ase kwerendelie nkoro bona yina mangana certificate alafu gokoru certificate kwacha level 6 nero yo mwelio eyuere equivalent to diploma bona ase miaka ebere umwanafunzi bona ogosobi na bona January eye by omwaka oyoere no mwaka ondoere na bogosangio kodre diploma bona enchera nere skuru ebangete ngoyo kasoire gaiga agokora igagagoika by the time umwaka okoera okorire ginto gete go certificate by the time miaka ebere koera okorire diploma yes bona chileve china bochirego bono ase bali babwate chi certificate chiabo chia form 4 ekera chire sukuru anda keiga gaetete buya na bagochakira level 4 lakini oyo okorete class 8 agochakira level 3 bono gakwamwa konya gotira nechiri buchiri chia isano na bagotira bakakore diploma kagochakira level 4 nende na bagotira kore diploma as long as achire Kitwebe. Alright. Kitwebe yo kanerera abakonye. Mbuya bona sana kira gukwanda chi program bunecho aboroke wambale bagocha ande mwatevre buna Kitwebe nigere ase umubaga yani nige konyora ba aboroki wakurwa chinsemo amangana ndake ngorige mbole amangana nonya accommodation na bwigo imeye skuru aro nebwate infrastructure isaine nebwate bintu biri byonse biganiri abana aboroki bakonyora exposure Kitwebe ne skuru yebangete the reason why abana bakuminyokani gocha Kitwebe baichoro neye number 1 asere Kitwebe rege tunugoro ere siko ye town maeta mandamana yagocha koreka chi skuru echiche town bamaetenga ngosali bale bintu bibere bitatu iga tali bana bonsi bale baya nabo pickpocketing yeora asangi ya konyorire town ryogwetesa ori skuru eranga bugose nkwandamana bale ige skuru eriere isiko ye town nende skuru asere environment ya erege tunugoro egetunukeria nabo koligere lisigisi risonto kwaligere libogere kwaligere ligusi erata e position yere ne position yengia nende position yere getunugoro togotenga yani asokonywe mbengia emetenesi mekiralia infrastructure ya NBA skuru yagachire nebwate birasi bisaine nebwate chi workshop chisaine asekere department yagokorera igo Kitwebe binogo so Kitwebe anye no monto oya dressing na mata se bagokorera se machine chire abantu be electrical mba manyeta se bagokorera practical chiabo na mangana coursework abantu ba building imba bwate kirege ntonkero na abantu be bangete nende skuru eyo asere chikanisa echonjo kanaine mwibuli tabasa kote benganda iro mwana agali SDA teyo agenda chikusalika SDA yero ere isiko yesukuru na ime yesukuru ntobwate chi ababande tokoroka chikanisa chomweika Pentecostals Protestants nchire ime yesukuru na isiko yesukuru onye mwana tagotaka kwandeli yesukuru ime na bagokoreki na bakonde isiko pie chinero ne chikanisa chinde ao bali ba Jumamosi SDA nchiro bono igo chikanisa nchiroro kulingana na maeneo ali eskuru eliebekire andake bana Paul Kaba ekero tukurigiriria igoro yobakorana watebire bweskuriga ya Kitwebe turarigiringo buna atieka ukobolia na ogwa ko irende bia kulinde boniga umworoki wa narororo umuyuri era kunyagotebanga njira mungwetenga umwana onagende Kitwebe egiri Kitwebe bono kero umwana akolire ngokori gwara matemu
igose nda muruto chialiga ngaka na chiri bwijana isano aiguni asome kakwira na gatabu karatasi ya chikoligeli gas itwe mu what examination na triangle murobuli bwa matemu omurobuli bwa matemu no rongo kwa buya kabisa nende imenterani egento musubati yabolia Matilda, yes. Matilda. Igoro ya accommodation. Yes. Omwana gagocha gitwebe. Chigasi toeto muiboli ne chigasi isato choka. Egasi entangani. Yes. Omuiboli na matemu kagwakane skuru. Eyu kulingana ne chi unit chiri omuiboli omwana akolire. Amatemu oka. Mina natie kagoteba kurumaega. School fees, sorry. It's okay. School fees tali wakana. Igona matemuka wakanira omwana. Akana matemuka ekero omwana akolire ekosi aya akolire. Na matemu aya nabo omwana arabo mwango. Igo bono muiboli na rorango yo mwana oli akore bwango. Goseta akora bwango. Igo bona akana matemu akanira omwana enyomba amwene ndagira ebibyoka yo akanamatem accommodation na food ndagira ebibi ndato tigere to mwana pocket money to mwana chiseme to morusho boliri to mubekiro bongaini igo gwakwanira mangana accommodation andake kidogo ekerogende tutirinde matemu ya gwateba abana bali bakurusika ke unabona umwana urulego senkuru south mugirango ukire bagitwe bega kadirogoroga alia mawawa mwana urulego senkuru nya chisemo cyabo basinyangusu ukirari numubwata hostels mubwata sabana bakomeye gusumuro noro bwo kubeka abana bakobera igali ntu achite to karangelia abaiboli be community ekere skuru konyore tare nyara ekagacha chinyomba chingi ya sana tokabatebi abana ngocha bali kuru chinsemo ao tali beke nyoreke boka bona abaiboli bali bakagacha chinyomba kero bakora kwagacha chinyomba nende tokabarangeli tokabaisaransi tukaboli bono mwana okurubu basi kisi mate onalire korara bolere kosora alire difference kyagocha konyora gitweba tokabate bono mwana ta kwimuki getanda imoki mesa aimoki ekerugo nende gakore sukuru irani nenda irani abande barao ni ebintu bya bayiboli bona abayiboli bali chinyomba chiri bakabeka egetanda bakabeka mesa bakabeka nekerugo bono mwibuli gagocha rule bosongo chi kona mate gose Mombasa isori abana nkuru bali Mombasa nkuru bali bokamba nkuru bali boruya na wapi era gocha no moito oborangeti egasi nesupuri nendagira oikagali osange nyomba ire nechiri buibere choka omotienyi abande mbale bakona na 1500 lakini osange abekere getanda ime abekeire ekerogo abekeire mesa igo ebweka inenga ogwakanere getanda gose 500 gwakanere mesa 500 gwakanere kerogo 500 enyombe oire bosa yani gitwebe kere gente kenga bosa bosa pia yani sukuru kyora agenda na sabu yuwaka igaso bindo biri mali ubisoko bibagira engo oire bosa gwakanera sengenje bakestima nakolete nero igo bono pakestima tuli gwakana wifi yo bekeire ogotumeka kulingana ne chisiringi 10 siringi 5 omwana oso online igali oligere lina kiri swali ndina nabo liguna kiriko iranigwa igogo sange chi hostels chinyinge nchibwate kwerenda yes lakini wono good news nero serikali yarorire gitwebe yaimokire ya na sebara baroche ngabarabeke ebintu byabo amangana serikali egoteba amangana affordable housing Yes. bona aretiru gitwebe eskuru ime bona bona chi egoro banko nguswera ali egoro benene ebwate bake mes igo binago chimotuga iga umwaka yo mugosebere abana ngotiga bari gocha ne chigasi ngotiga bari gocha ne ndagera ayoko ndana shiringi 20 kwa nda mes kwaragera kuigota ngwasomete ko university no ma tobugima bwo university na kibore siringi ya 50 cyokoragera siringi chaga 50 oigote toliete nyama ukaigota oliete obukimo ukaigota tori gochanda muiboli igota rasi moruge nyomba na bali barata ke koruka gose bali bande bali bagocha bali banto na bakomenyaga ali siko
bwakana rent igo bono chinyomba chiri chigotenena bina chigotenena Gitwebe iga chinyomba chiri che communities iko gari chiranire baka 1000 nende chibwate igitanda ekerogo na emesa paka nende jira nego se 500 igo bono affordable housing nkobekwere Gitwebe papa siri yaba wanafunzi bali bagocha abaibuli batatageti bamenye isiko bamenye ime lakini rende mbamenye isiko security ero isaine igali torange umugambi naro nabwato obisi yae mwana muibuli teyo gochegi mwana na mwana tali gochegi muibuli because mbamanyete security na kiere igo mwana gachira ali nabeke bago binarabe Gitwebe takonya gukapi obo bago bokoera omwana akobo muya agocha kagwasangi umwana obeire muzuri Paul Kabundoche Mr. Paul Kabundoche matira nandi ko boli lakini ngana tu akwana abana ngo korabana mate mubwate mate yeskuru gusinki akora muibuli nagane mwana ya soke negento ege serago chakote yandi nchina lo Gitwebe nimbwate certificate ya negabo nimero nganiti igoro ya matemu inkwanere buyo muibuli understand igali Gitwebe shortcut teyo omwana gachire skuru amatemu rasima akore yani binasome unity ga akorira amatemu sengencho serikali yachiteka change bagasanginga abana bagachire baso skuru mbagosoma banda batara bamanya gocha bari mu badaye amatemu batahita gukora baso class ime bakora ncherende yonsi abande bagwa abande baeta lakini bone serikali kero ya change cyamangana ya CBET SIDAC ya togetenga omwanafunzi gachire ngotwara le file igo agokora amatemu ali obekerwe file okora amatemu obekerwe file iriago chikokora ali omweso ya serikali amatemu ali akabekire file chi unit chiri ale gokora na chichiko bekwa magisi aliamo atomwa se serikali ekera atomirwa se serikali bacha baburukania ya serikali yabatomera bamanya gwake average barro mwana na etete goseta etete whereby kurutwa chagete ketengekyo mwanafunzi teyonya kogu matemu omwanafunzi akokora umuki yani akomeke sure akora umuki sengencha beta akora matemu ayu tagocha ko register matemu no muiburi omanyire mwana okonye tali gosoma bono igo bono goika omwana akora matemu lazima amatemu ye skuru naro ayo agochiko muenebo kose komokonya achigoita matemu aliyo mweso ya serikali egotoma korogoro a pulinti gwe skuru ali omwana wego oba supervised nendale ndire n'abasikali bumuntu tamukuna arafa matemu ali abekwamo asoke certificate yae pia bwana Mbio mono sana ekiro to kwanda mangana ya attachment gusekera boroki obali bakore kurwali asinini ko veka asinini amatemu aya yesukuru mwibuli tabasa gwake rusimi kote nganga koratora amatemu to machibesa cha matemu ngwarote chiri busano yani charengo baka matemu ayu no arenge imi kirege nata bo bagere chibesa chiri ugosangi bono binangendete comment iga igobono ngonya gocha chirange 300 kerase siringi 50 anga 50 bono igo mwibuli tabasa gwake rusimi nganga koratora matemu esukuru atali ya serikali ngwakana goche sukuru yatoma igo bono amatemu ali sukuru ime mwibuli tali gwakana amatemu agwakanoka na ali ya serikali binagocho bwakana ya class 8 gosa ya form 4 bona boko genda mbia mono sana liburiria nerire na nkurigeri muraboroki wabahiga asiba kugenda gukora attachment gose nonyerekera bakorire banyorere obosemi obuiga banyore chisemi bobone ntikogenda guchitumeka ngubarigeri more nonye industry asiba kugenda gukora emirimo eskuru ya Gitwebe nkora atole aborokigu gosaba iboli libaga monto nabo mate to koligeri monto attachment sigisi na labda tataiti gochio igo to ko mwali baga ngakore ligelingo bwe ligelia ekera abolirwa tabiri nje tinkonyara kweligeri gosina abolirwe twamanya ko mateibono intobwate asigete no genda okore igo nkokonya toro muiboli no mwanafunzi konyora attachment yae elinda chikomenta more skills na go associate na abantu iskogali nko bakonya tole abande nabo tokubeira uyo taite kwanda Mombasa onyekare ebo na bakwanda Mombasa abande Nairobi abande gusiga Nyamira no Nyambo Songo gambaro igo bono abana baito ntobaete exposure ngo bali ngotema turi ko bali exposure aba Eldoret na Kuru
chi county ao elindo mwana tabasa ko byale Nyamira asome Nyamira akorera attachment Nyamira mogo sange taranya exposure iko nkoligeri toli na asoruete twamanye ku advising ati kogenda sigitonyola at least exposure n'abantu ao Ochimuliringa muruli okurugunga etuwandi yegetembe ensamani ngambo yegetembe Polycarp Usosi no muegelia gusumorokia ase eskuru ya Gitwebe yobobundi akatonye kusangamo gaiga onyori kirage chisisatu togotika senso muri radio ranyora mangana maya sigatembe fima yure kwambo kanali standby gali okwa mangana yoma ya kudende gaiga se television togende kusanga sengambo yitu ya benne no mwalimu Polycarp ko irene liboli umurali Matilda boli andake kuna samo yende ine aborukyo bali bakulire kurwali musarigo Geoffrey no ali gosoma Matilda bayo no ali gosoma gukora muri student follow mwamanyanga ya chiete yakora ebingo konye bire muyibuli komanyanga ali na ni muyiro mwana one ga gukora electrical yaye iskuru linkonya kubwatire nga ya chieta akagenda abona bongo kwirane luya kabisa ali Gitwebe mwanafunzi onde bwansi okolire kurugitwebe tigango tevinga tago chandika nenda akonyole gasi automatic abange percentage enene ibago yakorera chigasi binaba engineer tali bonsi bakoliku imbake gogo sange batatu koliku baliku koseto koyiku bina bono abantu abange ba manyire Gitwebe bina yakumire bago tatenga ntoteta abantu ba electrical twali yaba abanafunzi bali twababolinga yole nkwanyolete gasi oli otaranyole gasi twamo likera lirube ogenda segete onyole emirimo okora igogo sangi chinji ni chinyinge n'abantu abange mogo sangi bakora chigasi mono chi industry chinene enambene nengitwebe baruete nonde no banyolete recommendation igontore shwenga mwanafunzi ni wensi okorugitwebe ntori kama kolera supervision igichire ni kubwati muri abanafunzi tokuba bwati sana tokuba bwati twa make sure nga at least obugima bwabo mbuyabole baisaneka n'abanafunzi bali bakorera kuri emyaka ya magega na barabo bono babere good ambassadors ngocha bale batokonya batate nindete bana batano nindete bana gete arafu bakore kwende babe kwamo bairu nende korwa butali ntutweka natali banafunzi abo bakoroboka serikali yo Kenya nebina mwigwete nga abantu nkwanda balesiko mbaireta abana kadha isiko bono bakore gasi isiko abandi bagendete go support bali bagocha Gitwebe bali bagocha Gitwebe gosoma barure kiri bwisano mwibuli atali kwenyara na bintu binde nabo gosangio kire gali mbale babera abaishimiwa abachumbe bado ngocha bale batwa pasari none yerifu 30 erifu 50 twalikira abana kiri bwisano isano iga baso igoliri mwibuli amigegete mono gachirari lirate biro muchandoe nabo tokoligere lingeke ganja chibese chirira bdo mushimiwo ndatoire nchiro chitigalete tora konye mwana oyo twamokonya kose twamate karuno ane chiri buisa to kose ibere to goichorerie chichinde igonko bakonya tole in addition chi advantage nchiro ne advantage entangani yogo koligerie gasi na kufuatilia ubugima bwa bomboro chi advantage chinda sebali bakogenda isiko kose onde bwensi neba nae bono take gocha Gitwebe na bugo chosome amangana yege Jerumani ege Jerumani to gokenyora kisi engima Nyamire engimo tatiga Gitwebe na Nyanza igo bono ngo toka chire ekosi yege Jerumani no era ali Gitwebe lakini ero monta gwakanera chire buikomi okay igo mwana ga chire gali gagosome ekosi yende yes na bako agoso class kege Jerumani elinda some kosi yege Jerumani nechiri buikomi choka asemeti yenye sita igo by the end yemeti yenye sita umuntu ga kodata te kwanda German amate ko kwanege Jerumani bujapi igo na bako genda ya advantage yende nende twa etu mete serikali ekoligere linaki iskuru kiyakora buja nende nerelia egoetia abana buja nerelia forecast wana serikali ya pimire nende batotebiringa isiko gatoko genda twasangi abantu bagocha bataite gasi bamate kokora gasi pi bamate kobeka estima pi bamate kwagacha pi bamate kosona lakini mbabwate certificate mbajete class kia mondo mbajete nonya class 2
Omwanafunzi oyo serikali egatoe kibali omonto bino oyo wate skills na bagochaga ali gitwebe torigereri na kyakwagacha na kyagacha matwali kitwa mopima twaligereri oyo level 4 oyo level 3 twamuhe certificate ye serikali aragenda nde igasoe arwe certificate ya anyore igasi mara moja igo bono oyo akuruchiri bwisa tochioka RPL akuruchiri bwisa tochioka erochi chagali onye gagoteba na magana yo bwagachi twamuamagena twamuesimit twamateichaka pime nyomba opima ochaka okora abarimu no baregari bamumakeri at the end of the day twamu process re certificate ya serikali onyore certificate igo abantu bali sikoka ali babwate ebiyewa ao andakali kuligiri muntu nkiyago sona kamanya aliko enda mujengo ligiri nkiubuga chibokoba akamanya igasumuru recognition of bra running tigache gitwebe na bakonyore certificate ache gitwebe gari yakonyora gwango sana atali go chandu na muntu lakini ekero bara abange gosemba le bosongo gaiga abantu goseni komiga 15 gochigoro nabo togocha bakesa itiase bali nabera toko muntu nare ubwate chibundi chinyinge batanyale koline gali bonsi bache bakagitwebe nende babwate site nabo togotoma balimu bachicha base mwato bagototebinga nimbwata abantu ba electrical banganega abantu ba plumbing banganega abantu ba building banganega gosebo obosoni twachichaga ali bono abo bagwakana 1500 twachichaga ali bina balimu twabaligereri bina bagokora twabamakeri twaba apply re certificate yabo yacha igo bono ine advantage olibwo obwate ngankonde skuru nasomigwe sabo nasomigwe gesongo bonere nabwate skills injugitwebe bakonye monyole chi certificate na inumobe chinji nyamwete nenere asante mbia mono sana anake nabo kunyara gusanganga nse mukichiri mugutoka onye mitandao nabo iguno onye namba chiesimi ase bali batete gocha ntore Facebook ntore Twitter ntore mitandao yonsi mpaka YouTube ngo beka tori nabo kubeka gitwebe elieta ko kubeka ko elieta gitwebe gabo na bali ko guide irigo chelio kapikosi na ere school yoke koroku gitwebe ime ya Kenya Technical Training Institute nende bali batete gwaka esimie namba esimie ndo chenera ase screen yali nabo nkonye soma ase bali labda bategerete labda ready elinde banyale konyorere 0713 98 53 00 0713 98 53 00 enambi yekero gwaka agoso direct school ya gitwebe mwagamba ne principal uyo talie principal bosa oro muibori ogogotegerera nende ogokonya sana abana bamwanjete bakumuruka abandi bamuruka tata abandi bamuruka sokoro sengencho yobuya bwaye no mwalimu muya sana oli very approachable nende ogogokonya nonekero mwanafunzi aboliru suguma ya 20 nabakwenda motebinga sokoro amane garo lero byansambire nabo gosangio moira misini ya musikia matuka 5 suguma ya 10 kera lituko kwa etire gosendo goro ameno magwagwali. Alright. Asante sana. Congratulations na principal bana Albert Mariba hasinja makana yoma yogo kora nande ekene unakwanya begire igo no mwalimu ojali amasira y'abanafunzi kabisa sana. Alright bono andake tuira nengo ndo chingunya kwenda chireka turachi gukora gitwebe bona simbiro bali gaye serikali ya chindi SIDAC na CBET ne abanafunzi abange nkuba ndibale bintu byako curricular activities chi talent inuna gitwebe mubwate gento kende nande mwanafunzi aracha ali moto nga oyere matildo nabondo chino mu myokyo mu mwaki umupira muya mubwate bintu ebintu ebimbiro kabisa ntobwate geti ntobwate enough materials chaba nafunzi go train nende bina nagote bono bino mu myokyo ali negetunu ka kominyoka korunsa ali gago ikeigoro nabo gosangio mentire SBD ya kidogo ne mepira nero amangana yo hoteli
ninje ndo kwanza ngwako bokano na igeria banafunzi batera bakomoino kabisa. Yes. Igo twara achire paka national level. Igo bali bagotera folk song mangana ya ndo hotel wensi music in general mangana yo mupira no bumenyo kimbole gitwebe. Igo ko curriculum activity ekero mwanafunzi achire tali gocha masomo ka gocha le na mangana ayu na mangana none kanisa omete nabo turanye beko. Yes, true. Umwanafunzi gachire gari mbuya twamufuatilia twamanyana ki umuntu narogocha kurusobo maybe andake nabo gusangira gwetera mangana mange lakini gaikire gari tubwate bakabalimu abarandi ine deputy yeto no referent kabisa ukoro kumanani umusani one sana agocha gari yes oko SM yense na SM ye igoro igo bono no marebe no mupastari nende chikanisa nchirali kabisa ne imeye skuru ne skuru bina na ateba korumagega. Alright, mwanchu mulele timetinga ye nkekeli kwagani oboli Albert yani oboli ososi akorokunga nere bana ososi gaiga ase studio mwena nalilo mo principal bana Albert Mariba so le Godfrey na bonga nalikuwa nato kumi bono gutesi namba yetu ya 0726447367 ni namba 0741583878 na bugura to tebi kende nkiri ko iguraye ansiskure ya Gitwebe technical asenso buli mtandao likango jumbe yago gago ntobeto kwenye ligirelia ekero mwalimu mitoka ya Matilda bobaigwa agani kwenye ligirelia Kigima na koende kinganki kwa likire gali asenso emeliende toja kengo andake kura liri kwa mitandao bali mwasoire mebono mambia na gotokwanera aiga ase studio. Chinsemo cha Facebook Getembe TV babantu ni Ragori Alex Mauti bana baske baso Frederick Ogembo Alberto Okioga Akaeri Joel Mogere mwalimu Elijah Ochenge PK Fresha Eli Mwache alivyo ndocho barabo bagotangano bare ime yomorobere kurende abose ogosange kerengere rigoro ya Gitwebe TTI bose Gitwebe technical nabo mokunyara gusanga se chinsemo cha Facebook Getembe TV nabo go chinsemo cha YouTube naro una Getembe TV nyoko bwate ibori rinde tumanyere tari aho chinsemo chiri okubwatia engambo ya Getembe korona nabo igo ibori rya ondireri ho chase kubwa mono igoro yeskuru yobubundi ya Gitwebe. Patrick Ondigo agotoba kuruchiza manchi keroka gari ambiye muno sana bwana ososi asobo semyobuya kerando chege Morris Onchenga nera agotabanga watching live Gitwebe konyora tima itingane skuru eregusi mbiye muno sana mwalimu kwa ujumbe asante sana thank you Getembe mimi ni Elvin Oliri agotabanga watching live ine nkoigeli abale amangana aketaling na bakale ko boliga ujumbe yaye asensemiga yetu ani ya Getembe ijumbe chili chinge chiko chageiga bange bagolika kuleni nali kuligi chiri chiskuru Kigima girane aso mwalimu ekatokura ligeli amangana iga onsi kole na boli mwabolire ayo monyene urasensemi yende na botu akiresi boigo 0726447367 0741583878 ekero mwalimu akura irelinga ine mubwate ekosi ya catering ekosi ya catering intonye bwati Gitwebe mbona togendete kubeka emekakati yo kolete ekosi eyo igo ekosi ya catering maybe in the next chitamu ibere ko rubono togendete ko lobby tonyora bali mu ba catering irinde tonyale kunyebeka abantu abange banyeboliri igo bwango iganto chitonyebeke emepangile yinero I don't know much about it. You've got to Kurwa and what's your views about Gitwebe technical training institute. Egatoku sangama sobakuru bigabu achire ngoma kema asenseme ga ya Getembe television negatu sanganaye boigo ayo monyene ekirura senseme liyo legendre go tegerera 0741583878 0726447367 kwana going to Getembe television. Hello Getembe television and the film. Hello Jared mbuyole data yes yes
class kia yeri kurwa usendi 1 to D3 usetrera usendi the procedure yabo neliye ekitera kokolera ibindiri ono liswali ya kabiri ngande abamuntu ndo okubolye course igakogenda olo ayeni kusoto elinde amweza atrigati ono nani ngakumubuli swaliga Yes. iwe isa tuchuka como bekari kirasi kutera como kolinda tulitukelipo elinde uyu muntu yera naka akanyisa atrigati yamono nandesege ntokoleta kitase. Asante sana bwana Jared kuruchisa machiri chiabo choroke bono mwambia sinju kutokwanira guchaga Getembe Television andaka tutakuwa na hiyo ndege iga mwalimu liboliria chire kama buli arabere liboliri tangani ndiringa andake akwanira igoro ya driving school ine mubwate ekitengo sensemli Burundi abwe Kigali na umuntu ganditi gwa upgrade oya mubwate ngakiago kora mu rubuli n'uruliga liboli akabira boli igoro yo mu rubuli dokurunga LPL ose recognition of learning yugwate banga beno umuntu libwate skills sosomanyi nabago Kigali school ni kirwisato eligere mu mupime na komolenga eligere mu moye certificate ya serikali nere abe omuntu inekera chire nkora mu irani mula sikiras na baboliri amangana driving igitwebe na rororo into wate driving school iko mwanafunzi onde bwansi yokocha na bagocha tomo skills kosa age asomi gwigoro yobo gendi bwegari ono ase omonto munyi api agochakera be light kera chakere be light umanya konya kwa upgrade binateba no rio manyire ko ndiye gari wate tayari license na bagocha upgrade bado ono enseme yuyo kwa upgrade yere kabiro nyatanya kwa apply bese ya serikali na bago chagali ate benche nanyo kwa apply bese ya serikali njanya gonkonya in one way or the other ochicha twa mu apply ra twa mo kolera matwa ogendie gari serikali ya mwakanira lakini asoli otumikire chibese cha serikali bino mwanafunzi ora abo gosoma ta gosoma mangana course ya electrical gose plumbing gose chichinde nende at the same time agania serikali mwakanire driving bono driving yako rusi chibesa cha yo mufuko akanire driving lakini atachipa cost na bagokorerwe favor singinje no mwanafunzi yoito elinda akoreki agenderere nolio taite kwa upgrade bado kwa upgrade tole ebilasi byonse paka chiturera bina atieka kubori liboli lya kabere nelinga omonto gachire na skills chiae ago chaganye certificate ko sa ko gukigima eso nemero belia serikali kora swali kirasi yake kora kirasi metali ko soa oino monto manyete ninkiago kora mangana practical ali ground mbali ko bolinga no mathematics ayo gote enyomba ye gose kwa gwe kwerende na mate ko soma plan oso agalia okora practical twa mo process ile certificate binego ikega twa morangire twa matenchubu ye certificate yago igobonero tali ko so kirasi menende ko so migwa yes neli tukeli marago just one day nende hours either 1 hour 2 hours kulingana ne course eli achichanero all right ndochinga chikomyoka sana nganchire munchimuliko biwoli moyoka azkurwa suru munchimulili eligera badai kuri na sumura liga alikatokora ensemeiga yengambo 0726447367 0741583878 Getuebe Technical and Training Institute nera tokusanga no mwalimu gaiga Polkaba Usosi aiga ase studio oerere mintebinge sana na yotaigu buya nga yikuwa bwatabuya onye kuga ndi wakambia mono to tebinge. Good morning, hello Getembe Television and Radio bwa kirebuya na kire my brother Somoni Mbiole karibu sana Biamono sana Geoffrey Somoni agwasobwengo kimo mwalimu tiligo sita gwira na sole moteli eskuru yotoka mwe namba okora Geoffrey Somoni babwatu mwana gosomoro kiwa antikoleta rusero mwenyene eskuru nege gotoka ime ya Nyamira County na ate bagali ward ya Magwagwa ekenyoroge koro kugitwebe
esukuru ene manyekanete kigwachire onye gokoru chinsemo chia Kisii ogocha baka Ikonge kogwika Ikongo ikere gario pigipigi ende yonsi okonyora siringi 150 paka esukuru egokoreta batebinga Gitwebe nkogende esukuru ya Gitwebe siringi 150 goikire Gitwebe kogoete para ya misambi mate oche bakasa koroku Chabera kogwika Chabera naro siringi 150 na bogosangi goikire esukuru bagokoreta buya esukuru ene manyekanete igoto basa gotwara mochando nde bwensi ne namba yesimi ere 07 13 98 5300 ende ngirorere 0713 98 5300 ko wake namba eyo nabo gosangi omonto gokwanera elinde ako direction gose na iboli lindo ratake koboli nabo koboli goetera agabo nabo konyora machibu. Asante. Alright, asante sana Mr. Polycarp Pasencho yenkwana ya ingwa ngambo ya bene tuwe tuko sangaga igayura Gitwebe ndakengira nasi Emorali Matilda. Mr. Polycarp engana ya oyo mwari ochesapo ibure na worokyo nde bwensi watekerengere kyo so Gitwebe. Engana ya neyo mwelio nelinga abaibuli baito onye kobwata omwana esiko gabu oroche nga toli kwenyara kumoira college okorira amatemu kosoberire esiko emyaka emenge osinyire nga yora amoire esukuru yakire asora amoire omwana oyu ache gogokonya gosache gokonya obogima bwae ne family yae igoreta omwana Gitwebe elinda nyare konyora chisemi chirache komokonya tobasa gotiga omwana esiko gabu ache kominyokani n'abagambi na koibera abantu amatoke igo isekoreta omwana Gitwebe omwana oyo gosange kwa mokonyire boni gamale maelire egento gioko muibori ora omwana nesemi obuna bobolemo orasangi kwa iro omwana no omwana ore siko gali anye muibori tali ku understand mangana ya buya inchubaka Gitwebe goseta byo muibori ako efea oche baka Gitwebe gosebwa kena mbeyo toko guide bino gocha baka Gitwebe elindo nyole chisemi chiago togokonye oche goekonya naye gochimotuga nende oche gokonya abantu bandi toba abana abaya elinde toba abantu bamambi eserikali erache gotegemea igo karibu sana Gitwebe na se agaya asobwenete kobera. Asante sana bwana Polycarp. Asante. Byamono sana bali mwezi mugotulia na gotubuate ndo chegali Daktari Jones Nyantika. I want to ingamba watch it live and loud and clear biko yesana. Asante sana ku Gitwebe amangana alibia bono basi bono kwa niaba ya wote byamono sana wana Gitwebe baidego ikeskuru principal senior kurukunga Albert Umariba mwama igaitoga igaba alimu akina debut gali basta manani academics debut principal ali Mongale babo misesi kurwa procurement bonso ba maiga sana babo ya kurukunga accounts Sami once pi amaiga itokurugase studio ande mere mimi mokora mugendera yo. Asante. Waso ni mwanchu muri kwa goikiraga guno tukura kolera ansabelende akurunga Elvis nabo igo matundura ngumuruka tush na uba ene kiringa chibi chana maliogi ago chire taratibu zaidi lakini rende aiga setwani mwalimu gento yeto bwata banduru choko nabo abaiboli mbale bali batolende tegitwe bali balende tabana baito. Yes. Abaratebe naki yani rero omwalimu Polycarp ikagi ketembe TV tatu kwaneti igo nabo ngoto mama kwani ane gochasa abaiboli bali ndembate mbuya mona segasi mogokora sengintu na abaiboli bakonya tabana mbale bamenyeti abana batali kwenyara batali konyara gwakana none rent abaiboli bali baira babalenda bina abana babo nende babatuga buya ngokonya bara abana none ndagira iga abaiboli bagitwebe nyasaba seseni sana tinkobeba tiganya sanye kobo nendanye ko babeko bina nyasala tete skuru ejo agitiko cha Gitwebe abu kenyorokie ino igona abwatekerenga no murubiri omuya ko cha sabantu ne chinkongo chonsi ya Kenya. Asante. Asante. Natukolera kurukwa Geoffrey Osarigo mwancho muligerelia nande goikira ankyo asumuru etu anikole toko kora emurubuli ga emirubuli negendera to mwancho muligerele aigasigeta television negatembe faima mwana buliro ba Geoffrey Osarigo malietane
Bye bye, God bless you so much. Korokwa Matilda Obaigwa twara okurigiririo bia turanande chinsa chekionga. Gitebe Technical Training Institute nigo ikurwa amegeri jechikosi ao bunabono building and construction kusubwagachi abwasaba kwegeria ubwagachi bw'ikinyumba naboigo ebiwanda ao kurobare ekose ya version design garment na dressmaking gusi obusoni bw'ekiyanga n'ebintu ao abu ase bari nambeyemo asugutwara machine echekerero nebindebinge nkwegerie bare amangana a beauty and hairdressing aigon nkwegerie bare igoria pedicure manicure barbering braiding plating na yende amange ICT aigano institute ye ebwatachi computer nebintu ebinge byokwegeria ICT gwetania skuru ndeyonse era sorgongoroiga Asamaria tankuru kwa Alpato Maliba, mwalimu manne Ogitwebe Technical Training Institute. Serikali yakolire sana sogotoa institution yegocha saya asengencho etagete komenta ochusi ase abana bali bakole skuru ase isemi cyobufundi nabo boliri moleta abana wache skuru linde banyore system cyobufundi biyamo boigon kwegeria bare electrical engineering power option boigo neroro asaba kwegeria igoriye chinguru cyomorero bwestima na kubeka chinguru echo ase emeche neche company ao secretarial na plumbing katiye chindi chinyingi munabono social work human resource management na nigo bakora chikosi echi ase ebiringo bya artsan use short courses certificate na diploma nigo ebwate aborokia bobwate obumanyi bebiringo bikromono mbaitiri wizarega megeria yega nabo ndebwensi akwegerigwa inchubono utari kubwatya kegori utari kubwate no mumurore usino mweseke Gitwebe Technical Training Institute niki kutoka kilomita eyemoyoka kurosomochi umugwawa asepare nene yilami yakoroikonge kogenda chebera inche Kenneth Mongare Ngaga, a Dean of Student Gitwebe Training Institute. Iga karokware atiro mwana Gitwebe security gere guarantee. At present, abana tuwate 600 in all the departments togoson. Na yonyolire kwa leto mwana atuare skills tokonye Kenya. Asamange bakiresimi ase namba 0713985300. Gitebe Technical Training Institute, skills for self-reliance.